Yalnız siz Zafer Bey'e böyle vurup duruyorsunuz da kendisi pek konuşkan değildir. Doğru. Konuşturmak için dövmüyoruz onu. Dövmek için dövüyoruz. Sıkıntı yok avcı. Arkadaşlar tüysiklet olduğu için pek fazla hissetmiyorum. Kes lan! Yüzüme vurma lan. Kızlar beğenmeyecek. Komutanım sizi kızlar beğenmiyor zaten. Bana vursaydı sorun olabilirdi tabii. Doğru. Komutanım dişiniz düştü. Ben direkt tutuyorum. Kesin lan sesinizi car car car. Kusura bakma birader. Biz her şartta geyik yapmak üzere eğitim aldık. Hele ki böyle anlar var ya, ölümle burun buruna olduğumuz anlar. En değerleri onlardır. Oturtun şunu. Demek bize tuzak kurarsın ha? Kalk ulan! Durun, ne yapıyorsunuz? Ben Kes aylak sesini! biri değilim. Önce çoluğa yakalatmaya çalıştın. Şimdi de bizi ha? Hayır, benim alakam yok, yemin ederim. Benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Demek ajan değilsin ha? Hayır. Kalk! Tamam o zaman. Getirin şunu. Kalk, kalk! Çek ellerini be. Çek. Bırak. Bırak. Lan yıkanmayası yok zaten. Konuşma, çök! Lan çek. Şimdi bize ajan olmadığını ispatla. Ne? Bu tetiği çekeceksin. Hadi. Hayır. Hayır, ben yapamam, kimseyi öldüremem ben. Hayır. Tetiği çek. Tetiği çek! Hayır, ben yapamam, ben gazeteciyim, katil değilim. Ben kimseyi öldüremem. Bana bakın lan. Sakın denemeyin. Sen sus. Maymun. Sana tetiği çek dedim. Yoksa seni gebertirim. Tetiği çek! Tetiği çek dedim sana! Yap. Bak, 5'ten geriye doğru sayacağım. Ya bu tetiği çekersin ya da seni gebertirim. Anlaştık mı? 5! 4! 3! Yapamam ben, ne olur bana bunu yaptırmayın. Yalvarırım. 2! Bir! Yapamam, ben kimseyi öldüremem. Öldürürseniz
öldürün. Ne yaparsın? O zaman sen gebereceksin. Dur kız susuz. Vericiyi ben yerleştirdim. Ne? Kız susuz. Hiçbir şeyden haberi yok onun. Çolak'la buluşacağını biliyorduk. Kızı ne yapalım? Burada kalsın. Çolak gelince karar verir.